Adda dagiti banag nga di mo masarita uray kadagiti ammum. Ngem ditoy ti masakbayan Ilocano Radio Drama, mariknam nga awan kalaeng kadagiti rikna ana banglo. Kablaaw, sika nga agdengdengag. I-share ti kwento mo, uray basit. Louie, awan ka di pa'y ni ading mo. Itay pa'y anapan iti balay ti gayem na ako nam. Awan pa'y nga nanang. Ang mga nadalaang nakataktakan na. Unay matay dyan nga ubingan. Sumipngatan. Apay nga awan pa'y laang. Nanang, di yun pa kadanagan na Irene. Dakulan. Kabalan na nasalwadan ti bagina. Ay saan? Masapul ang mabantayan anaimbag. Apay ngayon nasyak ti maladaw kaslawan ang yaman na kada kayo. Ngumno ni ading ko, kastaon ay ti danagyo. Di mo man ikumpara tabagim ka ni ading mo. Kabaalamon day tabagim. Ti kunayo kit di. Ni Irene laang ti ipatpatagyo. Kasla ni Irene laang ta anakyo. Ha? Anya ka di day tanga ibagbagam, Louie? Sipod kinaubing ko. Nadlaw ko na mas kayat yun, Irene. Saan ka nga agsao iti kasta, Louie? Tadi mo ammo ti makagapo. Nadda palimod nga ilamlamang nyo. Ibagayo itan nanang. Gaputan na bambanog ako namang pampanunot. Napaya sa balit itrato yu ka na Irene. Nadlaw ang mas kayat yun ni ading ko ngam iti siyak. Louie apok, nakadagas ka man. Sa dino ay ati papanam. Talaga dito itiranta ka pa pananapong. At ang amin kahit ko adamagan kada kayo. Anya ka din ay chay apok. Kasla, seryoso ka launa ya. Apong, ubingak pa'y lang nadlaw ko idin asa balit itrato kanyak ni nanang. Amin niya atensyon na, adak ni Irene. Amin na panangidayaw. Ngamsyak, kaslawan laang. Apok, narigat na ita sa ludsod mo. Tsak ngamin maawatan apong. Kasla ngamin adda ka malik. Dakasak ka din anak, apong. Ay, saan apok? Nasingpot ka nga anak. Ngamapay nga kasday apong. Kasla dagura kanyak ni nanang. Kasla dinak makit-kita. Nang runa no adda ni ading ko. Saan agura day jay apok? Butong, panagbabawi. Ay, narikat nga ilawlawag apok. Nga masapo lang maamuak ti makagapo apong. No apay akas dyan ni nanang manipod ubing kami kanadin ko. Kinasaritab ka din ni nanang mo. Namin ano na apong. Ngamawan mo ti mas no pasungbat na. Kaslangarod aday limlimod na. Kat dayta ti kayat ko amaamuan. Intimplaan kayo iti kape. Adagatas na dayta. Amok ngamin nga iso ti kayatyo. Ay na, agyaman anak ko. Talaga mapang namnamaan ka. Kayat ko lang ti makatulong uray kaskasano, nanang. Amom anak, manipod kinaubing mo. Nakasingsingpot ka. Saan ka narigat nga si Kaswen? Nagtulnog ka pa'y nga anak. Ala, nanang. Sobrang samot ang daytapan ng idaydayaw yu kanyak. Ay saan anak ko? Agpayso ti bagbagak. Iso akay kayat kalaunay. Ne, Manong Louie, ada kamot gayam dita. Louie? Adya tiraramidam dita yan tiridaw. Kas kala agpalpaliiw. Sana kang agpalpaliiw, nanang. Kit-kita aglaang ti kinasingid yung agsarsarita. Makapaapal. Jakpay na puutan na kinasarita nak itikas idipan na kisarita yung ni ading ko. Ha? Ala, saan ka kumangagsawi itikas ta manong?
No ada problema, ibagam ko makada kami. Nabayagan niya da problema. Ado ti saludsod ko. Ngamjak pulos ammo ti sungbat na. Louie anak. Anak? Amo yung isawang day tabalikas. Ngamsipod kinaubing ko. Jak pulos na rik na ngayon bilang dak nga anak. Adalo mong terabi. Tsak pa ilang makaturok. Amo ka na sakit tinakam kanyak ni nanang. Gapok ka dagiti na isawang ko itay. Pakawanan na kumadyos ko. No dya ako nalapdan ti bagik. No idubingak. Awan lang kanyak ti saan napatas at rato na kada kami kani ading ko. Saan itan? Adda ako nito umno nga edad. Kat maawata kon ti amin. Nas ka na maamwak no apay akas dyan ni nanang. Sa anak nga taapod no nga anak? Ampundak lang nga tayo ti day di tatang. Iso akas dyan ti trato kanyak ni nanang. Oh, masapula maamwak ti kinapod no. Nakonsensya gapo kadagiti insawang ko iti inak manang Emmy. Nga manipod ngamin kinaubing ko, nadlaw kon asaan apatas ti trato ni nanang kada kami nga agkabsat. Mas kay kayat kan pabpaburan na ni ading ko nga Irene. Gapo ta ubingak pa idi, impagarup ko no okay laeng ti amin. No normal laeng ti kasdi atrato ni nanang kan ni ading ko, ta isukat nga rod ti buridek. Ngam idinaan-anayan tinakam ko, ijayan amiris ko, nga adda sa bali ang mapaspasamak. Pinadas ko nga imbaga tirik nakiti inak, kat napaliiw ko akasla adda kayat na nga ibuksilan, ngam di na naaramid. Manipod idi, nagbalinan anatamnay ti panakilangan ko kaninanang, kastamot ten iti kabsat ko. Banag anadlaw ni apong ko, iso a kinasarita na. Louie apok, agsarita taman iti nalapat. May papanitan niya, apong bakit? Madmadlaw ko o akasla dakkel tinagbaliwam apok. Sanang nakasitisigod nga agawid ka adagos kalpasan ti klasim. Kanayon ka pa'y amarabyan nga agawid. Jak ngamin ket at adang agtali na idi balay. Apong bakit? Apay ba't apok? Kaputan nakarkaro lang agsakit tinakam ko. No makitkitak dananang kan Irene akanayon anaragsak ngagsarsarita. Kan makitkitak no kasano ti panangas asikaso ni nanang kan adin ko. Maawatak tirik na mapok. Amok nga ado ti kayat mo amasugbatan. Ngamdumtang to ti aldaw amaawatam ti amin. Kaano pa yapong? Enton pasig asakit lang ang tinakam ti marikriknak.
Inton mapukawan ti patag kanyak dananang kan Irene. Ay, dayta ti saan mo nga raramidan, apok. Nagbindot ka iti panangipapan. Patpatgan na ka ni nanang mo. Ngam apay apulo sa jakmarik na apong bakit? Nila ang ading ko ti ipatpatag na. Saan apod no dayta? Dumtang to ti aldaw ang maawatam ti amin, apok. Urayam, kat mapasamak to dayta. Daytan jay ipagbagak adoreng. Dimtengan ti pagbutbut nga. Hey, jak manamo ka ni Edna. Kanayon ko abagbagaan may papaniti saan apatas at rato na kadagiti anak na. Ngabsaan ba tadumdumngag? Imbes kumangawan problema. Angam dayta. Adan rimswa parikot gapu kadagiti saludsud itaniluwi nga po kuta. Nataenganan ni Louie. Marik na kan makitkita ng ti amin. Isungada ka ni Edna ti problema. Apay nga binadin na impudno ti amin kadagiti anak na. Anya ngay ita. Apektadon dagiti apokot na gapoy ti aramid ti inada. Hon nga rod. Ultimo ni Irene. Agdamdamagan. Tamasyan ka noonay ka ni Manong naluway. Kasla damot tanggura na kaninanang nagapo iti mapaspasamak kadakwada. Nilaang Edna ti makasulbar iti dayta parikot adoreng. Kasayatan no ipudnunan ti napasamak iti kalabas. Tapno maawatan dagiti anak na. Ita ka laang. Itay pa nga urayan da ka. Urayan dak? Kaano pa imutan na pasamak da ita Irene? Awan mutlat anyaman na kaninanang no agawi dakwan no saan? Manong, kagura na ka din mutan? Mairamraman na ka din itiguram kaninanang. Irene. Amom ka din nga uray siyak. Diyak kanunungan tikas di atrato kanyak ni nanang. Itala ama amiris ko, asan gayam arumbang dayjay. Ngam idi ubingak, kunak na okay lang ti amin. Ngam diyak amo ama saksakitan kagayam wen Manong. Pasensya ka na Irene. Ngam talaga adakkel ti imon ko kun ka. Ngamin, kasla si kalaang ti anak ni nanang. Di mo panunutan day tamanong. Amo kadumtang to ti aldaw, ama ilawlawag amin ni nanang ti makagapo. Kaya't da ka no makasarita, tatang. Wan, Edna. Amok nga dasana nasaya at mapaspasamak iti pagtangan niya. Ay, wan nga rod, tatang. Ni Louie nagbaliw mutan. Namin pinsan nga inya dayo natibagi na kanyak. Basol mo mutlang dayta, Edna. Nabayag abi nagbaganda ka. Imbagami adi mo unay ipamaysat atensyon mo kung na Irene ta sigurado ang makadlaw to ni Louie. Anya harod ti aramidag, tatang. Adala ang kayat ko asulnitan na nagbasulak ka ni Irene.
Ngam nangaramid kay ti may samanan aparikaut. At daniti umno nga edad ni Lowe, isa matarusan nanti amin. Ado, ti saludsod na, asikalaang ti makasungbat. Diyak mo't impagarup, akas ti pagbanagan ti amin tatang. Napatag kanyak dagiti anak ko. Iso na laang taamuyo mo't no anya tinapasamak iti kalabas, nga isupay tinanggurguraan kanyak day di asawak. Ngam no amiris na naimbag, awan ti basol mo, tay naramid mo lang ti rumbang, Edna. Nakarkaraw na di mo mapakawan ti bagem, no intuloy mo, ti pangpanggapan nyo ide kani Irene. Iso nga inturong nakalaang ti apo na marswa, itinoan niya tinasayaan. Kat pagyamanak unay day ta iti Diyos tatang, tadi na intulok nga agbasulak. Ngam, tsak amo, no apay nga al-al-alyaan nakpailaang tinapalabas. Iso akayat ko asulnitan babaan iti nakaro apan nang ipatag ko kini Irene. Ngam, tsak amo, anabaybay akgaayaman ti may sapay nga anak ko. Saan pa yan daw ti amen, Edna? Ipalawag mo kadagiti ang kabsat. Noan niya tinabayagan nga inlimod mo kadakwada. Tamamati ak, amawatan da ti amen. Aburbur tsa kanya, no apay nga agduma ti trato ni nanang kada kami nga agkabsat, manang Emmy. Nadnadlaw nga da ilimlimad da. Ngam nalabit at inaklaang ti ururayan da amang ipudno iti amin. Nagsakit nga minapanunutan nga adda maidaddadu mga anak. Amok ang maipapaay amin nakasapulak, ngam panagkunak kat obligasyon laangan dayjay. Saanan apan ang ipatag para iti maysa nga anak. Iti panaglabas ti aldaw, madmadlaw ko akasla nagbaliw ti trato kanyak ni nanang. Ngam gapo siguro iti sakit tinakam ko, iso ajak pulos ingkan kano. Jak inikan patag ti panagbaliw na. Agingga iti maysa nga aldaw. Louie, Irene, amok nga dagurayo kanyak. Nangrunakan ka, Louie. Saan lang agura, nanang? Nasakit, anak. Taiti unos ti panagbiag ko. Salsaludsudot no niya tinagkurangak kada kayo. No apaya sa napatas ti trato yu kada kami ngagkabsat. Nanang, saan may akabailan apugtuan? Masapul amaamuan min kada kayo ti kinapudno. Kinapudno na. Dandani ak iti simuko. Ni Irene, dandani na ipadawat ko idi maladaga pailaan. Ha? Ha? Anya ti kayat yu asawan, nanang? Narigat ti biyag mi idi ka ni tatang yu. Idi insikog ko ni Irene. Kunana asaan na akabailan abyagan ti duwang anak. Isarumbang laeng amay sa ti mabati. Kat si kaday taluwi. Nanang? Kat siya ti dandani yu impadawat, nanang. Uwan, Irene anak. Ngamdyak kinabailan.
Iso akas taunay tigura kanyak day di tatang niyo. Gura nga imot na agingga itinagsakit kat pimusay. Anya? Iso nga inka gumaak nga insakad ti panagbiag tayo. Manipod iti, amin a kinasayaat ken panangipatag kat impamaysak ken ni Irene. Ha? Tapno makabawi kayo ken ni Irene? Kasta, nanang? Wan, Louie. Inaramid ko ti amin tapno makabawi aki tinagbasulak ken kuana. Ngam iti day di nga inaramid ko. Diyak na pupuutan. Asikamat gaya man ti inot ang mapukpukaw ko. Louie, anak. Nanang? Diyak na pupuutan nga iti panang protektar ko iti maysa nga anak ko. Ininot mo't ang mapaspasakitak ti maysa nga anak ko. Ngam awan ti sabali agandat ko. Sana pudno nga da paborito kada kayo nga agkabsat. Ngam nagbutangak nga mga numapukaw ko ti kabsat mo, Louie. Ngam apay nga italang nga impudno yu daytoy, nanang. Kaputa aging gayta. Al-al-alyaan nakpailaang tinapalabas. Makunkonsensya akiti yan ugot ko iti ti amayo. Amang ipadawat ko maaka ni Irene. Katim pagarup ko, no babaan iti ar-aramidag. Kat mapunas ti pan nakakonsensyak. Ngam saan mo't gayam? Nasaysaya at lakuman nga impudno ya adagos ti amin. Tauray na sakit. Kaya't may ama-amuan. Noan niya tinabayagan nga im-impanan nyo iti kaunggan nyo. Ngam itata na ipudnukon. Limaganan tiriknak. Uray amok asaan akas karina amapunas ko ti saam iti barokong mo, Louie. Nanang? Katman ipod ita. Aramidag ti amin. Tapno ba ipariknak apatas ti panagayat ko kada kayo. Nga awan ti idadadumak. Taagpada kayo. Anapatag kanyak. Anak ko. Nakasaritam ka din dagiti anak mo, Edna. Huwag tatang. Kaslak na parutan iti siit iti barukong ko. Nasaya at mad, anak ko. Nariga ti nakabalod ka po iti paspasamak iti kalabas. Nagrigat akalabanan ti konsensya, tatang. Mano atawan nga imot ko daytoy iti barukong ko. Kat day ti makagapu ti dandani na karakrakan ti pamilyak. Dandani na pukaw ko ti mahisa nga anak ko. Kat anya ti kuna ni Louie. Amo ka nasakit pa ilaang tinakam na kanyak, tatang. Ngam aramidag ti amin. Tapno maipariknak no kasano ti kinapatag na kanyak. Nakasaganak nga aguray, aging ga iti mapakawanak, tatang. Ipayam iti umno apanawan, anak ko. Nasimpot ni Louie. Amo ka maawatan na ti amin. Iso na laang ta saan nakaslaka na mapunas ti saam ngay makuok iti barukong na. Amok na itatatang. Kat panawon mo tantap no bumawi akan kwa na. Patpatgak unay-unay dagiti anak ko, tatang. Kadyak kabaalan nga damapukaw nga uray maysa kadakwada.
amuyo ka din naman no atawan nga inibturak ti sakit a marikriknak nanang. Amok anak ko. Maaklon ko do sa anak pailaang nga mapakawan ita. Nagrigat namin nanang. Di makulak nga daimon ko. Adagorak. Kan nagaduti sa ludsod ang nagbalino na pasat ti kinataok. Iso adumaw daw at akit ipamakawan anak ko. Diyak kung maisubli pa'y tinaglabas sa panawan. Ngam ikagumaak asul ni itanday ta iti agdama. Pampanunutok no patpat gandak mutlaang. Una obligasyon laang tararamidan nyo kanyak. Patpatgan ka unay anak ko. Diyak la na ipakita day jay iti husto. Kat day tati pagbababawyak unay. Kaya't ko ti mamati nanang. Ngam tsaka mo nakabalak pa eh. Kaya't ko lang ti may paayan ito na panawan. Ngam tsak isarsara ti puso. Agyaman anak ko. Nakasagana ak nga aguray. Kaya't ko apadasan. Sana para itinapalabas. Ngam para itinoan niya nga adda kalatayo ita nga agdama. Amabalin pa'y amabukal. Louie anak. Saan ka perpekto? Ngam amok ti mangipatag. Ken kayat ko ti makasursuro amamakawan. Kablaw, kakabsat, umay kayo dito'y Channel Me, ti Masakbayan Ilocano Radio Drama, no ada tinaisarding nga kwento, saan mo na isao taawan tinanggeg, no na isarding apagayat, ken agsublimanen iti rikna. Welcome to channel, comment mo dito'y baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo, ti episode ita, mabalin nga ti maysa kada kayo ti mapagsaritaan. At alam ang terabi nita, di ka makaid na. Anyat pampanunutam aya. Romy, high schoolan ti anak ta. Manula atawanan, agkolehyon ton. Uwan nga rod, sapay nagdaras nga aglabas ti aldaw. Saan na mapupuutan? Dayta nga rod kat. Sapay awan namnamaan ta pagkolehyo na. Tapag husto laang matimatmat gadam, apara iti inaldaw akasapulan tayo. Anos laang bakit? Ar-aramidak mo ti amin nakabailak, tapno makataggadak iti dakdakkel. Napanunot ko lang amin at tulungan ka laangan amanggad. Iti kasta, saan ka mo't unay amarigatan? Anya kumangay at trabaho ti Sirkam. Sa anak nga agtrabaho ditoy, ta isumat laabas dito ti masweldo. Pagtrabaho ang nga rod? Kaya't ko ti agabrod. Anya? Agabrod ka? Sa dino? Uray ije Hong Kong. Ije tinapanan dagiti dadong akalugaran tayo. Kas kuma iti kabsat ni Nelly. Simang putmanan ang naggapo ije Hong Kong. Dandanin malpas di patpatakder da balay. Nita, bakit? Anya ka diti simkan iti panunot mo, takayat mo tagabrod. Saan tayo ang makaurnong na datang agpadpada dito'y Romy? Nagrigat ti biyag. Palubusan nak kuman, takasaritak ni Nelly, barang matulungan nak. Sigurado ka iti dayta pampanunutam? Ang mga numarigatan kay Jay. Awan tinarigat no darapaap mo iti biyag. Kat sikaman. Adapay aya maaramidak. Kat di kayo nga rod may paayan itinanam aya panagbiag. Iso, sige iso ti kayat mo, bakit? Ay, agyaman naklakay. Kasaritak tunubigat ni Nelly. Sigurado ang matulungan nak, tanabayagan ije Hong Kong. Itakbot ni Nita ada sa parimbuar. Apay, papadan ni bakit mo, Rome? Mapan na kano kasarita dyan muna nagawid na naggapoy dyan Hong Kong, nanang. Apay, anya tiranta na itiday dyan balikbayan. Mapan ka nagpatulong. Ta kayat na mo ti mapan ni dyan Hong Kong. Anya,
agabrod ni Nita. Wan ka no nanang, day tamot ti kunana. Kaat panubo sa maamapan. Isumot ti kayat na. Mauman samot na di kinarigat ti biyag mi. Isa kalikaguman ng ti agabrod. Tapno makaurnong ka no. Sa bagay, adamot punto na. Narigat nga min at talaga ti biyag dito'y lugar tayo. Sapay agpapaadal kayo. Day tangarti bagbagana nanang, isa kayat na tagabrod. Tapno ka no mapagadal mi iti kuleyo di apu ko yung intundumtang tal daw. Ay katpadasan na tawan mo't dakas na. Anya nga iti amam do maswertyan na ti agtrabaho iti balasiw tao. Sapay la ko mga rod, nanang. Lakay, apag iso ti ipapan ko ka ni Nelly. Mabalin na kano nga irekomenda iti kabsat di amo na, nga agbirbirok mo't lang iti agbalin akadwada iti balayda. Agpaiso? Kasano nga roday ta bakit? Awagan na kano ti amo na, taibaga na nga adamaala na akadwa ti kabsat na. Isuda kano ti makamo at tumulong kanyak iti ipapan ko ijay. Ay na, nagsayatan ngayon kasta. Saan ka na marigata na mapanpailagapla iti agency? Hawan nga rod lakay. Nasingpot da kano, iso ang nagbayag mo't ijay ni Nelly. Di kad nasayat no kasta. Ato nga min dagiti madamdamag dito lugar tayo. Anaranggas ka no tinasarakan da nga amo da. Iso da ijay. Nakakaasi da lang iti abroad. Di ka agdanag, tanasingpot da kano. Kan adamot iti asidag ti pagpaayak ni Nelly. Agkit-kita kamin tumatla ang ijay. Ay na, matulungan kanton lakay. Saan kanton nakakaasing agtrab-trabaho? Matulungan kan iti panagadal ti anak ta. Manila ako ninton bigat anak ko. Flight kunton. Agsingsingpot kawan. Wan nanang? Agadal ka na imbag. Di mo ipapaayan iti sakit ti ulo ni tatang mo. Wan nanang? Di ka't tanag? Lalaingak pa iti pagadalan mi Ay wan anak ko. Tapno adamot gunggunami ka ni tatang mo amang papaadal kan ka. Nita, aganad ka kanayon, wan. Di mo baybayan ti bagim? Wan, awagan kayon to akanayon. Tapno kasla aga asidag tayo matlaang. Kan agipawit kan to akanayon nanang? Tapno sana nakakaasi ni tatang agtrab-trabaho ditoy. Iso nga rod nga aga brodak. Tapno matulungak ni tatang mo. Nang runa iti panagadal mo. High school kan. Kasapulan mo ti dakkel agatad para iti panagadal mo. Di mo pagdanagan ta anak tanita, ta siya kon ti makaamukin kwa na. Basta tulungan nakto iti gastos na, iti panagadal na. Gapo iti kinarigat ti panagbiag mi manang Emmy, kinalikaguman ti asawak ti napan nag-domestic helper iti Hong Kong. Saan mo't anarigatan iti panag-apply na, tadam amuna anang irekomenda kan kwa na iti nagbalin nga amo na. Napagnumwan mi nga agtinulong kami amang paadal iti anak mi, kan mang pasayaat iti biag mi. Nasingpet ti nagbalin nga amo na, iso asa anak anagdanag iti kaadana iti Hong Kong. Idi damo, agpawpaw itpay mo ti asawak manang. Ngam kalpasan ti sumagmamano abulan,
nagbaliw matan ti amin. Tatang, nagpawit ka din ni Nanang? Adang aminas ka nagatangag para iti pagadalan mi. Saan pa'y nga rot anak ko? Basta awak tapay nga awan pa'y nga ginggay ta. Adda ka di kwartam di ta, tatang? Nairanamot nga awan. Sapay di pa'y mabalin nga apitan ti bunga dagiti mulak anatan. Isupay kumamayla ko tapno adamaytad ko kun ka. Agpawit ko mga rudan ni Nanang Orayan ta anak. Amok ka umawag to umutlaen. Ang mga makumikom iti trabaho na. Sapay sana kaskari na maawagan. Masapol nga iso ti umuna nga umawag. Apay nga min, tatang? Saan ang mabalin anak? Ta mga may istorbo iti trabaho na. Di na kayat nga damay baga di amo na. Kasta ka di, tatang? Wen anak ko. Iso nga orayan talaangan. Amok nga agpaw itumutlaang ni Nanang mo. Hello, Romy. Hello, Nita. Naimbag tayo mawag ka. Napayag nor-urayan mi daawag mo. Awan pa yung pawit mo itabulan. At ang amin masabol abayadan ni Bong iti pagadalan. Isungarod nga imawagak, taibaga kasana kun nga agay patulod iti kwarta. Si kapay laang ti makaamo ka dagiti kasapulan nyo dita. Apay nga bakit? Sapay urayan ni Bong ti kwarta nga ipawit mo. Kayat ko ti makaurnong adagos. Iso asikapay la ti makaamo dita. Amumot asana ka na yun. Nga damabalin ka mailako amulak. Kat agrimedyo ka Nagrigat trabaho dito adayo. Saan aga putadaak dito abroad? Kat siyak akanayo ng tinamnamaam. Agtrabaho ka mo't tapno maipaay mo dagiti kasapulan yung agama. Sanay ako nam atulungan na kadagiti kasapulan tayo na makaabroad ka. Nang runay ti panagadal ni Bong. Makaamo ka pa'y lang agdiskitar. Orno nga ti sweldok ditoy. Alangarod bakit? No day tati ko nam. Sige nga rod. Agurnong ka. Tasyak pa'y lang ti makaamo ditoy. Sige nga roden. Maturog akon. Tamasapa akpay nga agriing inton bigat. Bye. Day, Papa na Bromay, nagsapa ka ba tarimor di tabalayaw? Mapanak man makitang dani jayan da Tata Berto, Nanang. Isupay ti matgadak. Apay, saan pa'y nagipawit ni Nita? Saan ka nung nagipawit, Nanang? Tagor nung kano. Makamuak ka no pa'y lang dito Saan namot ka ipawit amin aswildo na saan aya? Basit laang matitid na, di makaurnong. Maurnong na, dagiti daduma aswildo na. Ay, mabainak mo na makisin ng sangpay kan kuha na, Nanang. Isoajaklatan nagtagtagari. Sana bali. Ikarigaataklatan nga remedyo ti paray ti amin nakasapulan mi ditoy. Oray ti gastos ni Bong iti pagadalan. Anya nga rod ti konggo na di asawam anag-abroad no di nakamot matulungan. Sana yaday ti saritaan nyo hindi pinalubos sa mabapan ija Hong Kong. Baybayan yun, Nanang. Siya kung tagbero kiti pakitang danak. Kabayatan nga urayek ang maburas tagiti mabalin ko nga ilakon to amulak.
amin sama jay kinasarsaritam itay pa siya. Wow, nagsapa rin wardya anak mo. Tabapan ka no makitangdan ka ni kakabertaw. Na, makitangdan. Nay, apay nga ikat at damat di abroad di asawa na katulungan na. Tay tangarod kat. Saan ka nun nga agpaw itya manugang mo? Taurnungan na kanun ti sweldo na itya abroad. Baka mo kanun ni Rome kadagiti pagkasapulan da nga agama. Ay, saus. Di kaslawan mo't lang ati sirbi na nag-abroad di manugang ta. Tagrigat mo't lagayam dagiti agama na ditaw. Amuna mo't saan nga umdas ti matmatgadan ni Rome. Ay, diyak mo Takas takano mo't inyawag di asawa na. Iso day jay. Kumpormi man lati mapanapakitang tangdana nun, tapno dagastusan da nga agama. Sapay ultimo ti panagadal ni Bong, ni Romy kanon ti makaamaw. Ay, awan. Balinswak mo't ngarod ati panagot otak di asawa ni Romy. Apay, adakas ta? Baybay ang maagrigat ti pamilyam dito Pilipinas. Awan mo ti makunana ka ni Rome, taag-trabaho man. Hanusan na, takas tamot nga ron ti kapanunutan di asawa na. Bareng aduntun ti urnong na, inton agawid dito'y Pilipinas. Anapasakitan ti riknak, ket arig na nabainanak manang Emmy, gaputa saan at tinungpal ti asawak tinagtulagan mi at tulungan nak amang isakad iti panagbiag mi, iti kanito ang maka-abroad. Kaya't nakano ti makaurnong adagos, iso nga uray nagpakpakaasiak, nga agipaw it para iti kasapulan ti anak mi iti pagadalan, ket pulos asaan anang ted. May sa ti adda iti panunot na manang, ti makaurnong. Maawatak mo't ket di, ngam ti rigat na, saan nga umdas ti matmat gadak, iso anam na maek mo't ti tulong na. Gapot ta mabaina kon iti asawak, binaybay akon manang. Siya kon tinangipamuspusan iti amin, tapno maipaay ko ti kasapulan ti anak ko iti panagadal na. Kat nalabit aday ta panagsakripisyo, tinaimula, itinaganuspay a panunot ti anak mi. Danin ti graduation mo iti high school, anak ko. Wan tatang, kat para kada kayo day tabaligik. Agraduarak, gapoy ti anos kan sakripisyo yo anang paadal kanyak. Or-orayak nga rin taawag ni nanang mo, tay baga graduation mo ton. Ang mga no makaawid jay inam, anak ko. Oray saan nga gaw-awid tatang? Awan tumutla ti Serbina? Nay. Apay mo ta nakasta ti saom, anak ko. Inamday jay. Kwarta lang mo tinapatagkan kwa na. Mano atawon nga day di Hong Kong. Ngam di pa'y nagawid a pulos. Arig na binaybayan na tan ditoy. Saan apod no day tabong, anak? Di yun isakit ni nanang tatang. Agdadata lang aro doon ti kinapod no. Kwarta lang tinapatagkan kwa na. Amangan no nabaknangan, gapoy ti panagimimot na kadata. Saan ko mamot akasta ti ibagbagam may papan iti inambong. Laglagi po nga day di balasiw taaw ti inam nga agrigrigat nga agtrab-trabaho. Agrigrigat nga agtrab-trabaho ijay para iti bagina, kunayo atatang. Taday tamot at talaga ti pudno. Naimbag kayo pa'y,
Tauray kasano tirigat yo. Napagadaldak. Nga ako napulos ta yung tulong ni nanang. Isan umawag. Ibagayo ta saan nga agaw-awid ng graduation ko. Ta sayang lang tiplete ng agawid dito yung Pilipinas. Makita am ti bunga ti narabid ti asawam. Kaguran ni bong ti inana. Diyak mo timpagarup akas ti mariknana iti inana nanang. Saan nga minyag tagtagari? Di na pa'y damagan ti may papaniti inana. Iso nga impagarup ko no awan ti kas di ariknana. Naibatangan na tirigat mo anang isakad iti panagbiagyaw. Kastamot ten iti panag-aadal na. Nga awan na pulos tulong ang naggapo iti inana. Anya nga iti pagarupam amariknana. Adan na akam di anak mo. Iso adi mo mababalaw nuguraan na ti inana. Katday tati parikot ko itanana. Apay ko mapagparikotam dayta. Kat di mo matidsuraw. Wano inimpluensyaan ni bong amanggura iti inana. Imawag ni Nita nanang. Agawid ka no, takayat na ngay matanga di pa nagturpos ti anak mi. Jakmot may baga kan kuana anasakit tinakam ti anak mi kan kuana. Ay kadi ka baybayan, guys, so amis mo ti makaimatang iti reaksyon ti anak yaw. Apaman na sumangpag. Hawa na pulos na itulong na. Ita, atendaran na ti graduation ni Bong. Ay, nagpuskulkit di ti rupa na Nanang, karbangan na dayta. Ta anak namot ni Bong. Iso nga road akas itay nakon-nakon. Urayan na ti reaksyon ti anak na. Apaman asumangpet dito'y Pilipinas. Simbangpot ka, Nita. Bakit? Inton bigatan ti graduation ni Bong. Iso nga rod nga itatisangpot ko, tapno maka-atendarak mo't iti graduation na. Saan la dayta? Eksakto naglepas ti kontrata kadag iti amok. Ornusat ko mati-renewal ko sakbay nga agawidak, nga makamtuda ko niti oras. Ang mga nudyak maabutan ti panagturpos ti anak ta iti high school. Ay wan gayam, syakto ti mangimarcha iti anak ta, ha? Ay katuwan, Anita. Rumbang laeng, tasikakat nga rod ti inana. Ay na, maragsakan na nga rod. Tagturpos mo't laeng iti high school ni Bong. Ni, adan ta anak ta. Bong anak, simangputan ni nanang mo. Ha? Bong anak ko. Apay nga da kayo. Anya tararamidan nyo dito'y. Ha? Oh my ko, atendaran ti graduation mo, anak ko. Syakto ti mangkuyog kan ka iji stage. Ni tatang ti kayat ka mangimarcha kanyak. Sana si ka. Ni tatang ti nang paadal kanyak. Kat iso ti pangisagutak iti diploma. Anya? Anak, saan ka kadi amaragsakan ang makakita kanyak? Anak kaawid akon? Apay nag-awid kayo pa'y laeng. Sayang ti matgadan nyo. Sayang ti kwartayo. Ti pinagplito yung nag-awid dito'y. Agsubli kayo ni abroad. Total, kabaglan mo't ni tatang ngay pa iti amin nakasapulak.
Ha? Bong, anak, saan kumamot akas na di pa nagsasaom ka ni nanang mo? Saan da kalapdan, tatang? Ibagbagak lang dagpaiso. Bayan niya manggagan na ti kinapudno. At ibagi na laeng, kan ti tarigagay na abumak ng tinapatag kan kuana. Awan serbi kan kuana ti pamilya. Iso ahusto lang ti imbagak nga agsublilangan ni Jibal Lasiw taaw. Tasayang ti matgadan na kuma, gapoy ti panagawid na ditoy. Total, kinabailan na tamot na binaybayan ni tinumano atawan, tatang. Iso anasaysayat lang arudan no ilay-layon nan. Diyak laing pagharop. Akagura na gayam ti anak ta, Romy. Ay, Diyak imbagbagakan ka. Tadyak kaya't nga isupay day dya pampanunutem. Kabayatan ti kaadam ita dayo alukan. Nagsakit na gitinsawang ti anak ta. Kat itala ang anak ka amirisak. Gapoy ti tarigagay ko ang makaurnong. Nalipatak ti obligasyon ko kada kayo nga agama. Diyak pinanunot na niya ti marikrik na yung agama. Siyak ta ayan ti bidtot. Tadi kay naipaayan iti nasaliwanwan a panagbiag nita. Iso adi mo kumapabasulan ti wagi. Saan? Siyak ti rumbang ama pabasol iti kastoyan na pasamak. Puno amin nga imbaga ti anak ta. Pagkawanan naklakay. Sapay lang ko mata mapakawanak pati anak ta. Nita, mamati ak anak lahat lang ni Bong kadagitin sawang na itay. Di ka Saan anak lahat ti anak ta, Romy? Ha? Nariknak ti kinapudno dagitin sawang na. Imo ko kiti kaunggak dagiti balikas nga inibatan na. Anang porno iti sugat, tiriknak. Nita. Diyak itulok ka madagdagan pa'y tigura kanyak ti anak ta, Romy. Kang runaan na. Diyak kaya ta madadaal ti kinaurnos ti pamilya tayo. Gapula ang iti tarigagay ko ang makaaon iti nalabos sa kinarigat. Diyak itulok, lakay. Lain pagaro pa nagisaganak kagayam para iti pa nagturpos ni Bong nga anak ta iti high school. Talaga nga ingka gumaak, Romy. Barang babaan man la iti daytoy. Maksayan ti dagansan a marikriknak. Gapo iti nalaos agura kanyak ti anak ta. Nita, pangaasim. Di ka kumagliday akasta. Aywan gayam. Ato iti diploma. Parakan ka day ta, Romy. Ha? Nalawag tinanggag ko nga insawang na idikalman. Sika ti pangisagutan na iti diploma na, iti panagturpos na iti high school. Iso aparakan ka dayta. Nita. Ngam di kagdanag. Siguraduak nga agpaimatan kanyak ti diploma na. Apaman nga agturpos iti kolehiyo. Ah. Kas iti nakunakon, Romy.
Jak itulok amamin pinsan a madadael ti kinaurnos ti pamilya tayo. Gapula ang iti tarigagay ko ang makaaon iti kinarigat. Nita. Kan mabalin ka di. Bay anak pailaang ang mga sikaso iti basit apasken nga insaganak para iti panagturpos ti anak tayo ti high school. Baliwan ta pagsaritaan ti may papan iti daytoy. Ta nagdesisyon na kon Romy. Ah? Nakaikadeng akon. Anya? Di ka nagsubli di Hong Kong kunam? Saanen, Romy? Agtalinaed akon diti Pilipinas. Agtalinaed akon iti sidong yung agama. Nita. Kinunakmat ka. Nakaikadeng akon. Jak itulok amamin pinsan agumura kan mayadayo kanyak tirik na ti anak ta. Napatpatag nga amang kanyak tinaurnos kan si bubukal a pamilya tayo. Ngam iti uray anya pa'y akinabak nang dito'y rabaw ti daga. Nita, bakit? Sakbay asimangpat kayo itay. Kalpasan ti graduation ni bunga anak ta. Inawaga kon ti amo ki Hong Kong. Imbaga kon adya kon agsublipay. Tanas kan nga asikaswan kayo nga agamak. Nang run at ti anak ta. Ang kasanon ti arapaap mo ang makaaon iti kinarigat. Imbagakmat kan ka idi nga agorno ngaksan ka di. Iso nga insardan ko tinagipawit kada kayo dito Pilipinas. Nita. Kasing karik. Nagurno ngak. Mamadi ak nga umdason tinaurnong ko para iti ibangon ko ang negosyo. Ag negosyo ka? Ag negosyo ta, Romy. Kidawag ti tulong mo. Pangaasim. Katuan, Anita. Day talagayam. Di ka agda nagtatulungan ka. Agyaman naklakay. Mamati ak ababain iti panagtinulong ta. Kabailan ta padurasan ti ibangon ta negosyo. Mamati ak makaaon tayo matlang iti kinarigat. Nga uray jakon umadayo pa'y iti danayo nga agama. Basta ibaot ko iti negosyo ti urnong ko, kabayatan ti kaaddak iti abroad. Di ka agda nagbakit. Orean niya pa'y akita ti negosyo ti ibangon mo. Tulungan ka. Duwata amang paduruas iti biyag tayo. Wen Romy, jakon kayat ti umadayo kada kayo. Tati kang runaan nga aramidak ita. Isublik ti sigod arik na kanyak ti anak ta. Ikarigatak agunudan ti pamakawan na. Tapno maisubli ti sigod a kinasingad na kanyak ga inana. Jakit tulok amayad ayo kanyak tirik na ti kakaisuna nga anak ta. Jak itulok, Romy.